الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irkoy da iri wane Zarma ciinay wane waazo sijira, nangu kaŋ iri go iri tira wane albarkanta din ra kaŋ ti Matnul Akhdari. Wo-ne nga ti iri goray hinkanta tira ra. Iri ga tun tira liimo taacanta boŋ. Nangu kaŋ alfaga ne, wa yajibu, a ga waajibi, alayhi, baalijo din ga, hifzu lisaanihi, a ma nga deenayzo batu. Min alfahsha, ga fun fasikitaray sanni ga. Alfahsha, sorro boobo i ga boonu nda haŋ kaŋ ga ti meeri sanni kaŋ ga ti zina nda haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Yaadin ga boro kulu kaŋ ba nga te baaliji, sariya waajibi ni boŋ, to, a ga waajibi ni ga, ni ma ni boŋ batu ga fun sanni meera salaŋyaŋ ga. Wal munkar, nga ti hay kulu kaŋ sariya si ba, kulu munkar no i ga ne a se. Yaadin ga alfaga ne a ga waajib, ma ni boŋ gaayi ga funu almunkaraatey ga. Wal kalaamul qabiih, da sanni meera salaŋyaŋ. Wa aymaani talaaq, da zeeyaŋ boobandiyaŋ. Soobay ga zeeyaŋ day, zee ga taŋ day yaadin. Sanni fo ihinka kulu wallahi. To, wo-ne a ga waajibi, alfaga ne boro ma ni boŋ batu ga fun a ga. Wa intihaaril muslim, da alsilaama ga sariyaŋ, wala ma joojo, ma himandi day boro kaŋ manti adamayze. Wa ihanatihi, da dokkorayyaŋ, ma kaynandi, wa sabbihi, da wawyaŋ, wa takhwifihi, da humburandiyaŋ, bi gayri haqqi shari'i, kaŋ manti nda sariya wane alhakku ra. Yaadin ga a ga harram ma alsilaama gar a ga nga lakkal kanay ra, ma ka ga humburkumay daŋ a se ga humburandi ka haalo din kaŋ ra a go. Kala day da Irkoy te lokaco din kaŋ ra a go, alhaali ra no a go kaŋ a ga ti Irkoy subhanahu wa ta'ala kutako. No-din alfagey ne taali kulu no si no ma humburandi kaŋ ga naŋ a mooru kuta din. Wa yajibu, a ga waajibi alayhi, baalijo din ga, hifzu basarihi, a ma nga mo diyaŋo batu, anin nazara ilal haram, ga funu harramey wane gunayaŋ ga. Hay kulu kaŋ harram no, to, a ga waajibi a ga, a ma nga mo diyaŋey din batu ga fun harramo din gunayaŋ ga. Wala yahillu lahu, a si halal baalijo din se, an yanzura ila muslim, a ma guna ga koy alsilaama ga, bi nazratin, da gunayaŋ, tu'zihi, kaŋ ga alsilaama din dorandi. Ma ka day ga mo sinji ga di ga guna, ga guna, ga guna, kaŋ ni m'a dorandi, to, wo-ne a si halal alsilaama fo kulu si a ma te. Illa an yakuna fasikan, kala day da Irkoy te alsilaama din kaŋ i go ga guna fasiki no. Fa yajibu, nga wo a ga waajib bumbo no, hijranuhu, ma me dumbu a ga. Bora kaŋ ni go ga guna nda fasiki bambata no, ni go ga guna ni m'a bay se. To, nga wo alfaga ne taali kulu no si a ra. Bal maana a ga waajib bumbo no fasikitara din ma ga, ma me dumbu ga fun a ga bumbo ni kaŋ ti boro hanna din. Wa yajibu, a ga waajibi alayhi, baalijo din ga, hifzu jami'i jawaarihi, a ma nga gaagaaray kulu marganta batu, mastata, nga hina day daŋ ni cine. Mate kulu kaŋ cine a gonda hina, to, a ma nga wane gaagaaray din batu, cey da kambey da nongey kaŋ yaŋ ga cindi yaŋ, ga fun Irkoy subhanahu wa ta'ala kutuyaŋ ga. Wa an yuhibba lillah, alfaga ne da nga ba bora ma ba ra ifo se, a ga ba Irkoy hinne se. Wa yabghada lahu, yaadin no ma dukur a se. Ifo se? Zama se a si ba Irkoy hinne se. Wa yarda lahu, ma yadda a ga. Ifo se? Irkoy din hinne se. Kaŋ a ba Irkoy, a yadda nda Irkoy. To, wo-ne se ni mo ma ba ra, ma yadda a ga Irkoy din hinne se. Wa yabghada lahu, ma birɲa a se Irkoy din hinne ma ga se, kaŋ da a si ba Irkoy se, to, wo-ne ma ga no ni mo ni ga konda. Wa ya'muru bil ma'ruf, alfaga ne a ma yaamar da gomni. Ni kulu kaŋ ba nga te baaliji, sariya goy tilas ni ga, to, kaŋ go ni boŋ yaamaryaŋ da gomni. Wa yanha anil munkar, yaadin no ni ma ganji ga fun meeri ga. Wa yahrumu, a ga harram alayhi, baalijo din ga, alkazibu, taari, wal ghiba, da ciinay, wan namimatu, namimanda. Insha Allah, ne no iri kay nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri margu sufura ra. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma yaafa iri se. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.